Ассаламу алейкум, кардаштар. Абдулмухсин Аль-Бадр шейхтің китабын дауам итәбез. Тиз генә башлап ебәрдек тә, уйлап куйдым, бұл китап тиз генә бөтеп куйһа, бик үк яхшы булмаҫтыр ул. Шуға күберәк аңлатырга тырышырбыз иншалла. Ләкин барыбер нимә яҙылған ошо китапта, барыһын да укырга тырышайыҡ. Артабан туҡтаған еребеҙҙән дауам итәбез. ومثل هذه المجالس المباركة لا بد للمسلم أن يصبر نفسه عليها. Бик ҡыҙыҡ әйтелгән. Һәм ошоға оҡшаш мәжлестәргә мосолман үҙен өйрәтергә тейеш ти. Яғни ошондай мәжлестәрҙә ултырыуҙа ул өйрәтеп үҙен сабыр итергә тейеш ти. Был ысынлап та мөһим, ҡәрҙәштәр. Ни өсөн тигәндә, йыш ҡына мына беҙҙе шайтан тартҡылай, тегеләй былай. Берәй әйҙә ултырып алайыҡ әле, ҡәрҙәштәр, изгелек тураһында, Алла Тәғәләнең дине, пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва сәлләм тормошо, ҡыҫҡа мына шундай матур, яҡшы, кәрәкле нәмәләр тураһында һөйләшәйек тиһәк, нисектер кеше тиҙерәк ҡайтыу, ҡасыу яғын эҙләй башлай. Был бик сәйер мәсьәлә. Минең аңлауымса, кешене шайтан тартҡылай. Шуға, әгәр берәй изге, яҡшы мәжлес күрәһегеҙ икән, теге дәрестә уҡыныҡ бит инде, ошондай бәрәкәтле мәжлес, Алла Тәғәлә үҙе тигән маҡтана фәрештәләр алдында ошо мәжлестәр менән. Мына шундай беҙ әгәр урындарға барып эләкһәк, сабыр итеп, ошонда ултырып, әҙерәк файҙа алырға тырышайыҡ. وأن يقتطع لها من وقته حتى يستفيد وينتفع. Һәм үҙенең ваҡытын мосолман ошондай мәжлестәр өсөн бүлһен, үҙенең мына бында яҙылған, үҙегеҙҙең ваҡытығыҙҙан тартып алығыҙ, ҡырҡып алығыҙ, ошондай мәжлестәрҙән файҙа алырға тырышып. وإلا إذا كان لاهيا منصرفا منشغلا مكبا على أمور دنياه التي لا تنتهي فلا يتهيأ له معرفة الخير. Юҡһа ул мына ләһи, мунсариф булар бөтәһе лә бер мәғәнә. Кеше барыбер әүрәй икенсе эштәргә, үҙенең донъяһына. Мына әйтәйек, бында мукиббән тигән һүҙ ҡулланылған, ул башҡорт телендә лә бар. Мукиббән, ҡайҙалыр мына башы һуғып, ҡайҙалыр сығып китә бит инде кеше. Ләкин яҡшы яҡҡа сығып китмәй, ниндәйҙер донъя артынан ҡыуып, йүгереп, әллә ҡайҙа кеше сыға ла китә. Һәм яҡшы нәмә өйрәнер өсөн ул үҙенә ваҡыт, мөмкинселек тапмай. Лә йәтәһәййәу ләһү мәғрифәтул хайр. Ул яҡшылык өйрәнергә мөмкинселек тапмай. Йыш ҡына була ул беҙҙең менән дә. Вә мәғрифәту субули лләти ясилу мин хилалиһа иләл хайр. Һәм шулай уҡ изгелек юлдарын белеү өсөн ул мөмкинселек тапмай. Был, ҡәрҙәштәр, беҙҙең бөтәбеҙҙә лә була тип уйлайым мин. Беҙ Ҡөрьән уҡырға өйрәнергә кәрәк, юҡ, ваҡыт юҡ. Әйҙә ултырып алайыҡ, мәсеттә һөйләйек, һөйләшәйек изгелек, дөрөҫ нәмәләр тураһында. Юҡ, мына мин хәҙер өйгә ҡайтам, да ғаилә, ҡатын көтөп ултыра һәм башҡа. Һәм кеше һәр ваҡыт ниндәйҙер ошо йүгерештә, әллә ҡайҙа донъя артынан йүгереп тигерөй. Матур изгелек, бәрәкәт китерә торған мәжлестәрҙән Алла Тәғәлә үҙе үк һоҡланған, ғорурланған урындарҙан ул ҡайҙалыр ҡасы урын эҙләй бит инде. Вә илә мә юрдилләһ тәбәрәкә вә тәғәлә. Алла Тәғәләнең ризалығы китерә торған нәмәләрҙе өйрәнмәй кеше. Вә фи мисли һәҙһил мәжалис йәттиму тәүҗих вә тәътил мәүዒҙәту вә тәхсулу зикра. Ошондай мәжлистәрҙә беҙ тәүҗих тигән нәмә алабыҙ. Тәүҗих ул синоним бар, иршәд, яғни кешене ҡайҙалыр йүнәлтеү. Беҙ йүнәлтеү көсөн алабыҙ ошондай мәжлестәрҙә. Ултырып алдык, мәҫәлән, мосолмандар менән һөйләштек, ниндәйҙер файҙалы нәмә ишеттек, был беҙҙе яҡшы дөрөҫлөккә йүнәлтә. Ниндәйҙер беҙ вағаз, мәүዒҙа тиелә бында, ишетәбеҙ бит инде. Һәм нимәнелер хәтерләйбеҙ, онотолған нәмәләрҙе. Мәҫәлән, йәһәннәмдең ни тиклем ҡурҡыныс нәмә булғанын
яннаттың нитиклем бөйк нимәт булганын да без хәтерләйбез ошындый мәҗлесләрдә. وإيقاظ القلوب والتوجيه إلى أبواب الخير. Безнең тей йөрәкләребез терелеп китә. Һәм без изгелек ишекләренә юнәләбез ди. فينتفع الناس ويستفيدون فوائد عظيمة. Һәм кешеләр файда ала, үзләренә ниндидер бөек яхшы файдалар табалар ошындый мәҗлесләрдә. أما الموضوع الذي نحن بصدد الكلام عنه فهو عن إقبال شهر رمضان. Артабан бұл төп мавзук, төп темаға күсә. Ошо шейх без әле һөйләшкән мавзук, тема тей ул Рамазан айының якынлашуы. Тей ошо китап ни дип атала бит инде? Кад жаа шахру Рамадан. Мана Рамазан айы килде дип атала бұл китап. Без мана ошның туралы һөйләшергә йыйнабыз. وكما تعلمون أنه قد بقي على دخول هذا الشهر المبارك أيام معدودة. Һеҙҙең белеүегеҙсә, был айҙың килеүенә бер нисә генә көн ҡалды. ثم يطل بخيراته العميمة. Шунан ул килеп инәсәк, үҙенең бөйөк изгелектәре менән, безне тулыһынса ҡаплай торған изгелектәр менән ул безгә килеп инәсәктәй. Ошо Рамазан айы. وأفضاله الكريمة. Үзенең фазиләттәре менән, وبركاته المتوالية. Бер артлы безгә улашҡан бәрәкәттәре менән килеп инәсәк. فشهر رمضان قد أقبل. Мана шахр Рамазан айы якынлашты. وإقباله لدى المسلمين له شأن عظيم. Һәм был айҙың якынлашыуы, ҡәрҙәштәр, ул ҙур эшкә, ҙур көскә эйә. Шан тигән һүҙ ул башҡорт телендә лә бар. Шан тигән һүҙ дан тип тәржемә итәләр бит инде. Уның даны ҙур, уның шаны ҙур, ҙур тигән көскә эйә ошо ваҡиға. ووقع كبير في نفوسهم. Һәм безнең йөрәктәргә ул ныҡ тәэсир итә ошо Рамазандың килеүе. لأنهم يتشوفون مجيئه ويتطلعون إلى قدومه. Ни өсөн? Сөнки мусламандар ул айҙың килеүен һағынып көтәләр. Һәм килеп етәсәген улар ҡарап ҡына торалар. ويتباشرون عند دنوه. Һәм ошо Рамазан айы якынлашыу менән улар бер-береһенә ятәбәшәрун, ягъни һөйөнсө һөйләйҙәр, мусламандар. Мана бер аҙна ҡалды, 3 көн ҡалды, ҡәрҙәштәр, тип бер-береһен шатландырып торалар инде. ويفرحون به إذا دخل فرحا عظيما لما يعلمونه عن هذا الموسم العظيم. Һәм әгәр ул килеп инһә, Рамазан айы ҙур, бөйөк шатлыҡ менән шатланалар. Сөнки был айҙың нитиклем бөйөк булғанын мусламандар белә. Артабан. والخصائص الجليلة التي تميز بها هذا الشهر. Һәм был айҙың ниндидер үҙенсәлектәрен, ҡиммәтле үҙенсәлектәрен беләләр бит инде мусламандар. Шуның өсөн шатланалар. وَاخْتُصَّ بها من بين سائر الشهور. Һәм был айға икенсе айҙарға ҡарағанда күп өҫтөнлөктәр бирелгән. Ухтусса, ягъни ниндидер махсус хусусият бар был айҙың. Тейелә. Хәҙер бер битте уҡып бөтһәк, тамам. وَمَنْ أَكْرَمَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ وَفَسَحَ في أجله. Кемгә Аллаһ Тәәлә шундай ниғмәт әйләгән, уның әжәлен арттырған, ягъни яшәп итергә ваҡыт биргән. وَمَدَّ فِي عُمُرِهِ. Уның ғүмеренә ваҡыт өҫтәгән. لِيَصِلَ وَلِيَبْلُغَ هَذَا الشَّهْرَ الْكَرِيمَ. Һәм ул кеше ошо айға тиклем килеп иткән, һәм килеп кергән ул ошо айға. فَهَذِهِ مِنَّةٌ عَظِيمَةٌ. Был бөйөк олуғ ниғмәт, ҡәрҙәштәр. على العبد ليشارك أهل الإسلام في قطف جني هذا الموسم العظيم. Был ҡолға, ягъни мусламанға
бөйүк ниғмәт һәм ул ислам әһеле менән бергә кушыла ошо айдың җимештәрен йыйыуда диелгән. Ушулай. Икенче дәресебез тамам. Артабан 6-нчы биттән дәвам иттербез. Ассаламу алейкум.